VGLU Next ass nees zréck an natierlech erëm mat den News zum nächste Gaming Café. Dësen ass den 22 Juli a wéi gewinnt vun 18 Auer bis 2 Auer moies op. D'Haaptevent dann op dësem Gaming Café ass den Release vu Splatoon 2. Um zweete Stack kënnt der är Switch matbréngen a matenee spillen. Mer hunn do och nach e Speedrunner dee Splatoon 1 duerchspillt agelueden An jo, et gëtt och nach eppes Klenges do uewen ze gewannen, also kuckt roueg laanscht. De Fighting Game Corner kënnt äech dann mat Guilty Gear Third Revelator 2 entgéint. Hei gëtt en Turnéier gemaach, dir kënnt natierlech sur place äech umellen a matman, et ginn genuch Präisser ze gewannen. Aus kleng Challenge hu mer dann en Spill wat un Tetris orientéiert ass, et awer nach e bësse méi komplex ass. Dat ganzt nennt sech Tricky Towers an hei spille mer de Race Modus. Ween sech dann nach Iessen a Gedrénks wëll gënnen, fir déi hu mer natierlech och nach d'Sloppy Joe Tombola, wou der äech nodeems der eppes kaf hutt Anschreiwe kënnt an um Schluss vum Gaming Café alt och mat e bësse Gléck eppes Klenges gewanne kënnt. Des Weiteren ass wéi gewinnt natierlech och alles aneschters derbäi, wéi Boardgames, Retrogames an nach villes méi. Kommt also laanscht, et wäert sech lounen.